Kung bulagan ganita, kusog ta mo maoy. Dili kay kablo mo ko sa akong word. So dili ka hilig kung bulagan magmaoy. Depende if unsa ka ta sa relasyon. Pero nakasulay ka gimaoyan o sa kababae nga ganahan kay nimo. Yes. Kano sa man ron? Mga last year guro. So karon di ay na? Wala. Wala sad. So Umuso ko sa akong skila. so mo na yung usa sa mga rason nga no pong wala. So unsa in what way ka magmaoy? Ano ra mo guro ko place nga ako ra usa tapos nara like pahangin. Like unsa man nga lugar? Like beach, like bukid nga na. Ikaw ra? Yes. Wa kay lain koyog? Wala. Di ko. Unsa dito? Pahangin lang. Sure na, pangin lang. Oh. Okay. Minsan na guys sa puhon nga makarelasyon. Unda po nga kinsa man ning makuha nako. Tarong lang unta ya. Tas magdugay lang tami.